Шупашкар кинофестивалӗн пӗлтерӗшӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал унта Раҫҫейри 10 тӑрӑхран тата чикӗ леш енчи 6 ҫӗршывран 60 ытла режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне Австралире, Данире, Польшӑра тата Раҫҫейре хатӗрленӗ фильмсем кӗртнӗ. Йӑлана кӗнӗ халӑхсем хушшинчи 12-мӗш кинофестиваль Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланать. Унта яланхиллех Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те анлӑ сарӑлман лентӑсем кӑтартӗҫ. Тупӑшӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче 100 ытла ӗҫе тишкерсе вӗсенчен чи тивӗҫлисене финала суйласа илнӗ. Пирӗн пулать унта 2 конкурс. Пӗри пулать вылявлӑ киносен конкурсӗ, тепри пулать этника кино тата регионсен кино пулать. Вылявлӑ кино конкурсӗнче пирӗн пулать 11 картина. Регионсен конкурсӗнче пирӗн пулать 18 кинокартина. Тупӑшӑва чӑваш режиссерӗсен фильмӗсене те кӗртнӗ. Анне парнишӗн чӑвашсен 5 ӗҫӗ кӗрешет. Вӗсен хушшинче Красное море эпир кӗртӗмӗр пӗлтӗр. Чӑваш кино заказӗпе режиссер Андрей Метешин. Наследие, Эткер чӑвашла, режиссер Юрий Сергеев, Юрий Спиридонов, фильм пур, полковник Варламов слушает. Тата Становление героя Андрей Малай, режиссер. Тата конкурса хутшӑнмасӑр паллах пек тӑратпӑр ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче тепӗр кинокартина. Юрий Сергеев режиссер, фильм Лев Павлович Прокопьев пирки эпир ӳкернӗ. Паллӑ пирӗн руководитель пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче республикӑн. Тепри вӑл Юрий Спиридоновӑн «Я прошу вас снять фильм». Вӑл пирӗн конкурса хутшӑнмасть, но кӑтартатпӑр ҫынсем валли курччӑр тесе. Ҫак фильмсем мӗнпе хаклӑ вӗсем? Ҫак фильмсене пӗр кураймастпӑр ытти ҫӗртре. Вӗсене кӑтартмаҫҫӗ телевиденире, кӑтартмаҫҫӗ кинозалсенче. Ҫак фильмсене пӗр кураятпӑр, пирӗн халӑх кураять Чӑваш Енре ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче кӑна. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал фестиваль ирттермелли лапамсен шучӗ 2 хут пысӑкланать. Ҫӗре яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ ҫак вӑхӑтра. Киносеанссем кӑна мар, паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, ӑсталӑх класӗсем пулаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Ангелина Вовк, Виктор Сухоруков, Борис Грачевский тата ыттисем те Чӑваш Енре пулмалла. Уявра тӗп хулари 4 кинотеатрӑн тата культура ҫурчӗсен 6 кинозалӗнче конкурса хутшӑнакан фильмсене курма май килӗ. Паллах, районсенчи 14 кинозала ҫӳрекенсем те вӗсене хаклама пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче каҫхине ултӑ сехет ҫурра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.